80 bosór, 80 bosór ófan, 90 bosór ófan añáráre Mokdume, Bormaye mili zulum goijjé. Eén uggúa Ruáingar maar fua uçí nuaiyé. Añárar bodola loibolla, añárálla mukabela goríbolla. Onli aiccé de íba Háfez Ataullah Jonuni sáb. Híba añárar lidar, híba añárar zimmadar, híba añárar maa baf. Ehór hotá tuáñra hoói no faros, ó Ruáinga zati ól, keéngorí aró cánti ar kamiyabi faiyum? Há? Statement diyum, ekkán óiye de Bangla leká. Te mor kiyóle English yián Banglaré báñgi de óibo, diyan eriya. Te añára guruf ottu eçé Bangla buzó de mastor ókkol táit faro, ar English buzó de añárar mastor asé, mastor lainot ailé ekka gorí buzái diyo. Te Bangla yián fori no sai. Te hóbor zoruliya hóbor. Te hóbor lamba. Te Bangla nize fori failleyó aijjó fori no sai. Te fori aré buzáiye dite dhor lage, kiyólla atika golot óibo bólibo. Te ze honó báiyain Bangla buzó de báiyain ar Ingirazi buzó de báiyain, mastor ókkol onora online ot ailé meherbani gorí yián ekkána gorí buzái diyo. Te baki yó, yián ehón aiccé de. Te yiánor mazé hoitó saádde, zubani more zeddúr buzái diyé eriya. Te Bangladecór hókumote bóle Ruáingattú lidar uggúa basibálla hoiyé, hoçé kemot. Tóile iín har matahátot gorédde, iín gorádde hone, yíanor detail añár hañsé asé, ítar nangoramo asé. Toi aññí, Bangladecór hókumote zar mataháte ham iín gorér, ba zaré muúntu diyaré ham iín gorér, toi manúic íbar aññí nam noloiyúm, kiyólla fura koum ocánti faiba. Te ehón añáráttu naháiyo zorurot óiye de, zará TikTok goró, TikTok ot zo, zará YouTube goró, YouTube ot zo, ar zará kemor mazé asó, ehón añáráttun juab diya foredde, baçir mazé añáráttun lidar uggúa, íba honnúa? Háfez Ataullah Jonuni sáb. Eggúa baade añáráttu ar honó lidar náiyo, noó saiyó. Añára lidar híbaré mani di. Añára híba baade ar honó lidar noó sai. Héen hoiyaré ehón zoltittún zolti fura Ruáinga social media mazé abas tuló, kiyólla mamala yián zoltittún zolti faisala goríbolla hoiyé bóle. Aññí arekbar hoóir, kemor mazé Bangladecór hókumotor torfóttun uggúa Ruáingar lidar hísabe, lidar zimmadar hoilé, zimmadar hoó lidar eri, lidar basibálla bóle hoiyé kemot. Buijjó né? Tóile ehón añára kemottú óite, baár decóttu óite, YouTube loi faro, TikTok loi faro, leká loi faro, ze torika loi faro, fura Ruáinga abas tuló de, añárar murubbi uggúa fura Ruáingar, híba murubbi honnúa? Háfez Ataullah Jonuni sáb. Híba baade añára honó lidar noó sini, héndilla lidar noó aiyó, ar añára honó lidar noó mani. Añáráre zodi lidar doódde óile añára híbabe saidde, híbabe añárar lidar. Héen hoiyaré meherbani gorí fura Ruáinga zoltittún zolti social media mazé abas tuló, ar zar zar egana gustíre, zar zar faijjaré te te hásor mazé buzái do, zanai do, eçé dhora noforibó. Eçé dhoraibár kessú nái, iín hókumote goittó hoiyé dé. Te hétolla faijjaré faijjaye buzó, báiyoré báiye buzó, hé, bafe fuaré buzó, bóine báiye bóinoré buzó. Abas ekkán do. Ki? Añárar lidar uggúa Háfez Ataullah Jonuni sáb. Añára híbabe sai dé, híbaré be mani dé. Añára ar honó dusára lidar nosai. Héen hoiyaré meherbani gorí zoltittún zolti fura Ruáinga social media mazé abas tuló. Zoltittún zolti, deri nogoijjó, kiyólla mamala yián zolti goríbolla order diyé bóle. Buijjó né bái, ene meherbani gorí añár clip fán ar elaka gán onora share goríba. Te añárar honó mastor báiyain eçé zodi online ot aiyó de óile leikké dekí, meherbani gorí ekkána gorí buzái diba buli acá gorír. Ar fura Ruáingga báiyain ól eddin dui din ekkána gorí Allar waste social media r mazé thaim do. Kiyólla? Itarar muúntu añí baçir mazé hoitó gele itarar lidar ibá basé de kiyólla? Ó añárar baf zibá asé, híbare bifodot felaibólla. Añár buzóne thík aiyér. Hétolla zoldittún zoldi fura Ruáingga abas tuló, leká loi faro, YouTube loi faro, zuban loi faro, ze honó torika loi fot dóri faro, Bangladecór hókumotor hañsé aros goró dekí, añárar lidar asé. Zibá Háfez Ataulla, híba añárar murubbi, híba añárar lidar, añára híbare be mani de, añára híbare be sai de. Héen hoiyaré meherbani gorí dui din ani social media r mazé Allaré saite, Allaré saite thaim do na fura Ruáingga báiyain ól. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.